humilité. L'esprit des sages te contemple, mystérieuse humilité. Porte étroite et basse du temple, auguste de la vérité. Vertu que Dieu place à la tête, des vertus que l'ange au ciel fête, car elle est la perle parfaite dans l'abîme du siècle amer. Car elle rit sous l'eau profonde, loin du plongeur et de la sonde, préférant aux écrins du monde le cœur farouche de la mer. C'est vers l'humanité fidèle que mes oiseaux s'envoleront, vers les fils, vers les filles d'elle, pour sourire autour de leur front, vers Jeanne d'Arc et Geneviève, dont l'étoile au ciel noir se lève, dont le paisible troupeau rêve, au milieu du loup qui s'enfuit, douces porteuses de bannières qui refoulaient, à leur manière, l'impur suffolque vers sa tanière, aveugle Attila dans sa nuit. Sur la lyre à la corde amère, où le chant d'un dieu s'est voilé, ils iront saluer Homère, sous son rayon tout étoilé. Celui pour qui jadis les îles et la Grèce étaient sans asile, habite aujourd'hui dans nos villes, la colonne et le piédestal. Une fontaine à leur flanc jase, où l'enfant puise avec son vase, et la rêverie en extase, avec son urne de cristal. Loin des palais sous les beaux arbres, où les pans, compagnons des dieux, traînent dans la blancheur des marbres, leur manteau d'azur, couvert d'yeux. Où les bassins que son chant noie, long de ses cheveux poudrois, laissant ce faste et cette joie, mes strophes abattront leur vol, pour entendre éclater, superbe, la voix la plus proche du verbe, dans la paix des grands bois pleins d'herbe, où se cache le rossignol. Lorsqu'au fond de la forêt brune, pas une feuille ne bruit, et qu'en présence de la lune, le silence s'épanouit, sous l'azur chaste qui s'allume, dans l'ombre où l'encens des fleurs fume, le rossignol qui se consume, dans l'extatique oubli du jour, verse un immense épithalame de son petit gosier de flamme, où s'embrase l'accent et l'âme de la nature et de la mort. C'est Dieu qui conduisait à Rome, mettant un bourdon dans sa main. Ce saint qui ne fut qu'un pauvre âme, hirondelle de grand chemin, qui laissa tout son coin de terre, sa cellule de solitaire, et la soupe du monastère, et son banc qui chauffe au soleil, sourd à son siècle, à ses oracles, accueilli des seuls tabernacles, mais vêtu du don des miracles, et coiffé d'une nimbe vermeille. Le vrai pauvre qui se délabre, lustre à lustre, été par été, c'était ce règne, et non Saint Labre, qui lui faisait la charité, de ses vertus spirituelles, de ses bontés habituelles, léger guérisseur des cruels, franc penché sur chaque indigent, fière statue enchanteresse, de l'austérité que Dieu dresse, au bout du siècle de l'ivresse, au seuil du siècle de l'argent. Je sais que notre temps dédaigne les coquilles de son chapeau, et qu'un lâche étonnement règne devant les ombres de sa peau. L'âme en est-elle atténuée, et qu'importe au ciel sa nuée, qu'importe au miroir sa buée, si Dieu splendide aime à s'y voir. La gangue aux diamants salis, toi, tu peins ta lèvre pâlie, luxure, et toi, vertu salie, c'est là ton phare mystique et noir. Qu'importe l'orgueil qui s'effare, ses pudeurs, ses rébellions, vous, qu'une main superbe égare dans la crinière des lions, comme il égare au pli des voiles, où la nuit a tendu ses toiles,
Aldébaran et les étoiles. Frère des astres, vous, Nippou, qui laissez paître sur sa tête, bon pour vous et dur pour sa bête. Dites, par la voix du poète, à quel point ce pauvre était doux. Ah, quand le juste est mort, tout change. Rome au Saint-Mur pend son haillon, et Dieu veut, par des mains d'archange, vêtir son corps d'un grand rayon. Le soleil le prend sous son aile, la lune rit dans sa prunelle, la grâce comme une eau ruisselle sur son buste et ses bras nerveux. Et le sein, dans l'apothéose du ciel ouvert comme une rose, plane et montre à l'enfer morose des étoiles dans ses cheveux. Beau paysan, ange d'Amet, ayant aujourd'hui pour trépied la lune au ciel et la comète et tous les soleils sous vos pieds. Couverts d'odeurs délicieuses, vous qui dormiez sous les yeuses, vous que l'église aux mains pieuses peint sur l'autel et le guidon, priez pour nos âmes, ces gouges, et pour que nos cœurs, las des bouges, lavent leurs péchés noirs et rouges dans les piscines du pardon. Aimer l'humilité, c'est elle que les mages de l'Orient, coiffés d'un turban de dentelle, et dont le noir montre en riant un blanc croissant qui s'illumine, offrant sur les coussins d'hermine et l'or pur et la myrrhe fine, venaient dans l'encens triomphant, grâce à l'étoile dans la nuit, adorer sur la paille nue, au fond d'une étable inconnue, dans la personne d'un enfant. Ces mains, qui sont des fleurs écloses, ou de parfums spirituels, portent de délicates roses à la place des clous cruels, écarlates comme les baies, dont le printemps rougit les haies, les 5 blessures de ses plaies, dont l'ardeur ne peut s'apaiser, semblent ouvrir au vent des fièvres, sur sa chair pâle aux blancheurs mièvres, la multitude de leurs lèvres, pour l'infini de son baiser. Au pied de la croix découpée, sur le sombre azur de Sion, une figure enveloppée de silence et de passion, immobile et de pleurs vêtue, va grandir comme une statue que la foi des temps perpétue, haute assez pour jeter sur nous nos deuils, nos larmes et nos râles, son ombre aux ailes magistrales, comme l'ombre des cathédrales, sur les collines à genoux. Près de la blanche Madeleine, dont l'époux reste parfumé, des odeurs de son urne pleine, près de Jean le disciple aimé. C'est ici qu'entre deux infâmes, on y des hommes et des femmes, pour le ravissement des âmes. Voulut éclore et se flétrir, celui qui, d'un cri charitable, appelant le pauvre à sa table, était bien le Dieu véritable, puisque l'homme l'a fait mourir. Maintenant que Tibère écoute, rire le flot, chanter le nid, Olympe, un cri monte à ta voûte, et c'est Lama Sabachthani. Les yeux voient s'écrouler leur nombre, le vieux monde plonge dans l'ombre, usé comme un vêtement sombre qui se détache par lambeaux. Un empire inconnu se fonde, et Rome voit éclore un monde qui sort de la douleur profonde, comme une rose du tombeau. Des bords du Rhône au bord du Tigre, que Néron fasse amère ses lois, qu'il sente les ongles du tigre pousser à chacun de ses doigts, qu'il contemple, dans sa paresse, au son des flûtes de la Grèce, les chevilles de la négresse, tournées sur un rythme énervant. Déjà, dans sa tête en délire, s'allume la flamme où l'empire de Rome et des Césars expire, dans la fumée et dans le vent.
humilité, loi naturelle, parfum du fort, fleur du petit. Hanté a mis sa force en elle, c'est sur elle que l'on bâtit. Seule, elle rit dans les alarmes, celle qui ne prend pas ses armes, celle qui ne voit pas ses charmes à la clarté de Jésus-Christ. Celui-là, sur le fleuve avide, des ans profonds que Dieu dévide, aurait fui comme un feuillet vide, où le destin n'a rien écrit.